We believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. The Bible says that Jesus said, "I'm the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me." But for us to be born again, or for us to enter into the kingdom of God, we must be born again by the Spirit of God. That is the work and the ministry of the Holy Spirit.
monilabeti io nakalo vevere monilabeti nakalo io turanga Gesù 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 apakah sa Gesù tahu duanga tahu duanga tahu duanga apakah sa Gesù tahu duanga ni kalau lewu tahu duanga apakah sa apakah sa Gesù tahu bebere kalau sama-sama turanga Gesù tahu duanga io di kalau lewu tahu duanga apakah sa Gesù tahu du kalau sama-sama semani besau turanga Gesù tahu duanga apakah sa Gesù tahu duanga Sema kale Gesù tahu kalau lewu tahu apakah sa Gesù tahu kalau sama-sama semani besau turanga Gesù tahu kalau lewu apakah sa Gesù tahu Gesù tahu kalau Haleluya. Kili me rokobi ko Gesù santo dono ni santo dono me tokai na kalo Gesù
donu ni sadonu me dokaina kalo Hallelujah. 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 Namun wenda duri kina na matangani kuan dalam umain dalam beti koya baka bina katagi koya. Hallelujah. Oh, labeti koya baka bina katagi koya. Hallelujah. Sangat talent dua koya dua nga. Vedere. Hallelujah. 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 Baka bina katagi koya. Baka bina katagi koya. Labeti koya baka bina katagi lana. Namun nuturi kina na matangan di singa indai. Gongan na inagi ni no dalang matabaya na matangan di kuha. Barawan inda may labeti koya inda sokalo buha. Handa baka bina katagi koya. Hena matangan di singa indai. Hallelujah. Hallelujah. Kimami tadaga na kaluwe na halo baka bina na matangan di singa indai. Mami lago may turagi may indure na tigin ako na no manisirao. Mege mami baka tusani sa talen indua. Sangat talindua edere, sangat talindua na kalau. Kemudi say kemudi ndondoa. Baleta no modi boso kaya. Kemudi na non tui na non turanga. Nabe turanga oni non kalau nabe kalau kedenga. Nehando na ngauna na tegin duru be kemudi na duru bagaya dua kedenga. May loma lagi da ke bura-bura na rugui bura-burera. Karena begitu sana ya me kedenga. Sangat talindua kemudi ndua. Kemoni na ne mami ulubatu, kemoni na ne mami ronro, kemoni na ne mami mbai di balu zezere, kemoni na ulu ni banua san ronro katakan tigo maikina, na ne mami binaka, na ne mami kalongata, na ne mami bula. Hena matangan di singa dindai, ke mami lau mai bi kemoni, me ke mami tata ke me ke mami baka bina kami kemoni. Hena matangan di singa dindai, bina baka lebu nambula. Pinakabakalebu na kalau na matangan di singa indai na no mani be tumberi, no mani be maroroi beli mai na di mabimbula. Singa na noa sawo te bunga era, sa sangan dia doba mai era bula na ngauna batago na singa na noa. Ia ni kuat turanga bunga era sa sangan dia doba. Ia ni rau di kemai mainduri tale na no mani rau. Ya na matangan di singa indai sa kalebu. Bagale sui na baga bida kalebu na kalau be kemani. Ya na matangan di singa indai na bunga nimbula tale. Oni solia rau be kemami na matangan di singa indai. Pinakabakalebu na kalau na matangan di kuat. Mami lau mai mami sama induri toragi mami kela. Singa ni kuah yang dua tadi main singa be singa sawati, singa ni kuah na singa ni nomoni be talebi, singa ni kuah na singa ni nomoni be baga mulai, singa ni kuah na singa ni nomoni be sereki, mami baga bina katakan ni nomoni bose kaya, lewe rua selewe tolu, to songo ni batanan do ni tingina ni sati kokina, mami sama kan bau tau ni tambong walangai na mata baga yango, iyo ni tigo batege ke mami, oni ndi na tage baga lebu, main nakage mami raida, main nakage mami ranitara. Oh turanga bina ka lebu na kalau di bukai ki mami turanga na singa dindai. Bagi mami lago mai bi ke mani na yalo ni bukan bauta. Ki mami lago mai na yalo ni na bagi na singa dindai. Bukan tambori. Bi ke mani na songo ni bina kan turanga. Mami sakre na kalau mani sating uban di lumuta ni marore di bosova kalau ngatakan na songo ni go. Kata doa na bagai dori na songo ni go ni na laveti. Ni kobi ni na bagai turanga tagin dondong akina. Mami do bagai masuk bagai tatamba na yalo bagai bina binaka. Masu sasa bosenga na datani ya sanga dondon lebih ni cisu na ne mami turanga ya do me ne mami bagambula binaga talindi nan dawloloma ndondonga emeni suri tike da mentana torso buna non de ndambe na matangani kuah haleluya da bagabina katakan kalau meni na bukoni nona binaga nona loloma rawa kina beigo bati ya aumenta rumai ndambe rawa na singa dede kabe kenda ne volta buena same
baka niyan daw na numachoba na ibalabalada o veili na tamata menambularaw. Daba kami na binakataga na kalungo. Ninda baka mbau tendang ngarawa endo na kalau. Esanga ninda may tao na nonaraya ng rugang daw baka itora. Hallelujah! Yan na po na baka taraki na kalumong dambe na matagan ni singa de. Daba kami na binakataga po kalibon. Rema dabi ko ang dambe chiko na samu. Na mawi na matao endo ang dambe chiko menta kumundo to kamanda na linga na buha. Hallelujah! Baka yan rabuha kinda bagi koya. Yan na singa de inday. Yan na matagan di ko. Amen. Hallelujah! Toro tiko na ngaunang gome wi kinda bagi tiko wi kinda todo ko sara. Yan na matagan kita baka manda na alo tabo ni kalau. Koe sa tigongo. Hallelujah! Koe tigongo. Hallelujah! Hallelujah! Koe tigongo. Tambong wala nga na mata baka yang oyo koe tiko. Di na taga baka liw. Maybe koe tabi tiko na sa mungori na karanyo taraka. Koe di na taga baka liw. Hallelujah! Men yung itakan nita ng tabi ni Kuen ng tabi. Yan na yalo, yan na maki, yan na yalo ni nga ngari, balik tanggon tataw ng mga bagalibo. Kung ang buturara, ni bagaraw tagi, merdaga manakina na kalu. Ako sa kanikala na puno, tapang tabi kina, rani-rari, pinakawaltsungan na numuisulo na kataw do kaya. Ya kaya ba na yalo melo, marendo tal na italo, ni kaya do tiko yalo maya. Hallelujah, na panuaya, yung anita pa kami na kalungo. Yan na po nino na tiko, pati so na kaya sa ran sutaba, kung tabi tiko na samu, sinran sutaba na ilabo, sinran sutaba na dabatali. Rawan ni so taban dondo ang anak kalu. Yan na po na. Iko tikon doon. Rebe ko tikon sabi tukon na ba. O lakon doon umayo tikon doon. Hallelujah. Yan na matagan ni singan day. Amen. Yeah. Sa tabi kinda pag itikon ni kuwa kebako iko ang dua. Ni mamito kanyo sanggay ato tikon may si dua suri tikon may. Ngoli tikon may so kalu tikon. Manibalengo na matagan ni kuwa. Yan na po kuna na italtal nga siya. Sangan ni tikon ako patagi kenda. To na italtal bebo ko patagi nga siya. Mami kuwa bike mabi kinda bagi kemuni ni kuwa ena yada tale ni ngone turanga o Jesu Kristo ena singa dendai non da masu di kalau ena bosavigo ena mataga di kuwa meni kalau ena talibigo kalau ena bosavigo haleluya ena mataga di singa dendai sanda bi kinda bagi taltunga di kuwa mai na zondua ena sonu basanga bulu bitu haleluya oga kina na isoko songolo tu mai tobata ta sabe kinda bagi tunga di kuwa ena yada tale ni ngone turanga o Jesu Kristo ena matagan di singa de dai sanga taltungan ni nanguli dabi beta na kinda bakati ko so nan dai tokani garto na lewe ni bupale batigir to na tokani ni ngase William Masiwawa tungol sa tiyo may tonga may Brisbane Australia da sabi na kata menda kinda bagir to ni kuwa do man da baka so lebu buana kalu ena matagan di singa de dai mamisakin da bagi kemuni ni kuwa ena ada tale ningon heturang o Jesu Kristo. Yan ang matagan ni ko sa nung damastan. Napakang bauta ba tati ko ni nandoon ang una binaka. Yan na may bito kanikina yan na iseraw na kalu. Yan ang matagan ni singa dinday. Hallelujah. Sa kataltungan yung huli dapat may takinta pag-irati ko na nung dito kani. Hallelujah. Sa mati ko may batagay kenda. Na Facebook live. Hallelujah. Kima mi satawra na ngauna binanggo. May kima mi kinda ba kimni siya. Ngauna daba puno daba. O ni bagarorongo ni sara-sara di ko may kina. Mami satawra na ngauna binanggo. May kima mi kinda ba kimuni ni kuwa. Ena yada tali ni ngon turang o Jesu Kristo. Ena mataga ni singa day. Baka binakatagi po kalebu. Irano ni baka taramo ni sema. Ni beto kanito. May batagay kima. May nasunggo ni. Ena mataga ni kuwa. Hallelujah. Tanang ada pemendana be masulagi tingo ni kuwa. Dana masulagi rati ko na nonda ngone buli kala suwalu na CMF primary ko na nonda ba rati ko na nonda kemba kabaga talaki na nonda bitarungi ko sa ti ungwa na matanda na sangan di nangai taraba ngambala na ngauna dasana suriti rati ko meron na ngole mai dana may masulagi rati ko na man do man nonda ba saw wa na kalu na mataga di ko ni rangole ti ko mai na ngone buli dana may masulagi rati ko na mataga ni singa day. Hallelujah. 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 Oh, hallelujah. Nebol tambo e kabi kenda. Na bosa pa imbale-bale wasa tuluntigin na mutuna bi kenda nebol tambo. Makako ni bagarabi na numuhugos na numuyalo matua. Ya mabagarong tagabi choba na numusala keda nga. Na bagando dono taga na numuyala kokoya. Kako na numani ko sabuk. Morera bagi choba nga. Lagotani manira. Hallelujah.
Sa surat kita na iso kusukuluto na puno matanga yung tantambi kina, kaya rin yung tondo matanga minalinganda. Tasol yung mainda pagkaritangan ng David Tokoni, ebera na luwenda era mainduri ni Kuwa. Hallelujah. Na puno daba ang dabi kina, ang tondo may kinaligamu mo, ang damaswata, masumay, na puno daba yung tantambi kina, na matanga ni Kuwa. Hallelujah, hallelujah. Oh, kimami tatagin na kalumi, kimami pagkabina katay kimani. Kalau daw rong masu na kaluanin daw sa manamasu. Kalau daw wiwa kurang buitagin na kaunin daw bakaitor. Na banwasan daw may dabakina. Na buku na kilaha na kaukawan na sasangan itamata. Yan na banuanin daw tigabukin na mo ni pagkatakilay kemani. Ikemani o ni sangan itamata o ni kalau. Turang abi na kapagalibo na kalau na matangani singa denday. Mamisala ko may bikemani. Eranduri tungo turangan na isul-soli. Kalasualo na CMF Primary. Yan na pagkapagarawan na Kemba. Kapagkatalakin na nabitarong isa tuwa na matandra. Kemani dodo nga matatabi kemani turanga. Na kaya do turanga na vei mulo ya do tiwa na lomandra na lonra. So eranduri ni kuera rigo taga tu na kaya na ya do turanga. Era sanga tu era lenga taga tiwa na kaluwe na pagkataba. Na result ni bitarong ni kuwa gi mabisa masu. Yan na mataga ni sin dai turanga. May nangaw na tao doon na kalaw ni non rabuli na loman niyang baginggo. Non rangaw na taong dua rabuli lesson ni kina. Non randambe na loman ni classroom maya. Di viva babuli di bira nang sinabuli. Pinakabagalebo turanga kataw doon esto tagi na subconscious mind ya turanga. E nangaw na raida kina na kalaw na taro. Pinakabagalebo na rimba may turanga. Pinakabagalebo na isaw ni taro turanga. Di na nasinga tikumbangan ni kilaya na singa ni kuwa. Pinakabagalebo na ngaw na raida kina turanga na isaw ni taro. Na pepaya pinakabagalebo na kalaw. No ni na tabiya o ni na tipta na kalaw mo nindolaba. Turanga na bika kede katoni rekod tagi tiwa na kalaw. Yan na kisuna na subconscious mind na turanga. Berawa na kalaw ni na bibuke. Yan na bitarong ituranga ni singa de. Pinakabagalebo na kalaw na bonus na courage turanga. Na yalo ende confident turanga. Hena non ray lawalaw na ngaw na turanga. Herna la koba kinanon rabi tarunga. Binakabagalebo na kalaw na singa inday. Mami saba ka binakatangan na kalaw. Binakabagalebo ni nalumutira ting ubihira. Binakabagalebo na kalaw. Mami sasaranga tigo na kalaw. Nanon mo ni favor. Nanon mo ni favor kalaw nga taki. Kinanon na sanga turanga. Hena bitarunga na singa inday. Hena ni kalaw na tamanda. Kaya nalumena, kaya nalutabagi mami sabi ko, binakatangan na kalaw, na result binakaturanga. Sa bara mga doon yung bawyado, inayado ichisu. Binakabagalebo na kalaw ng una binakasabi, pagkaliswiti ko na baka binakaminumani. Kaya mami, ito baka masu, baka tatang banelo, baka binaka. Masu sa atang butigo siyang hanadatani. Sa kandodong libim ni chisu na mami turanga, iyado meni mami bakambula. Emani, hallelujah, hallelujah. Sabi na ka, sa ngataling ga itara po ang balabunangon, sana suliti ko ng unang ko. Kadi ba iti ko weekend, na itutugo ni Vika, amin na rongal ba tayo na po ni Madawa sa tuwa na matanda. Nisa ambula binaka, na itukutuku me kadi waki, membaleta na nonda venga ravi, ena loma ni Madawa ongo. Na singa moniti, enda sa veiva ka ungeti, menda sema vata, ena nonda lolo kena masu-masu, waka isongo-songo luto. Moniti ena lima na kaloko ena yakabi, sa kirei moni sota kede maikina, na turanga ni World Harvest Center, ena buku ni nonda waka-waka rau, kina singa tambo ni tama, ena ikarosa nga kawalu ni September. Ena singa tu city ena vitu na kaloko ena yakabi, na vuli ni value taki se ministry leadership training. Sa kirei moni tiko kede kina, na iliu-liu ke na ivuke-vuke, ma ni vei wase-wase, ke na linga ni vengaravi kede ena World Harvest Center. Ena wasei ko kina na reporte ni nonda vei was ni korro se online reporting system. Ena vuke lulu ena vitu na kaloko ena yakabi, na nonda sota-sota vaka sel ena nonda vei was ni korro. Ongo membaleta tiko nga, na nonda tumberi vaka yalo ena loma ni Madaw. Enda sa kirei menda vakuta mai na nonda online cell report ena vei Madaw. Ongo ena vei vuke ena kenandikebi tiko na nonda tumbu vaka isong-songo lutu. Ena singa bakarawai may na ono kina vitu na kaloko ena mataka lilay, ena waka edori tiko kina na nonda masu-masu waka isong-songo lutu ena nonda valni lutu. Was ni koro ena vengaravi tiko ena singa bakarawai mayongo, was ni koro ono, vitu, walu.
diwa kena tini. Ongo embaleta tiko nga nanonda waka rau ena lotu ena singa tambu. Singa tambu ena madha o mayongo erna vilu taki tiko kina o ira na song-songo ni turanga ena nonda lotu ena mataka. Enonda Mission Sunday tali tiko nga. Enda sa ungeti menda tiki ni kena toko ni na venga ravi ena wasi-wasi ni vanua ena deva ki Amerika. Nanonda ngauna ni lotu. Na lotu wakavava langi ena walu na kaloko ena mataka. Nonra lotu na Wakanda na India ena walu na kaloko ena Harvest Plaza. Na lotu wakaviti ena vima manitini. Keina lotu nonra tambangone ena lima na kaloko ena yakavi. Get ready for a truly special event. You're invited to be part of the CMFI Africa Missions Conference from November 21st to 23rd, 2025. This year is incredibly special as we celebrate 25 years of carrying the torch of the Great Commission into the continent of Africa. Imagine witnessing firsthand the incredible work of God that's profoundly impacting Africa. We've put together a comprehensive travel package for just 10,000 Fijian dollars per person. This package includes return airfares, accommodation, all travel logistics within Tanzania, including bus and boat transport in Dar es Salaam and Zanzibar, and a unique opportunity to visit the Maasai tribe. Don't miss this incredible opportunity to celebrate, learn, and be inspired with the Great Commission. For further details, please email us at cmfiafrica2025@gmail.com. We can't wait to see you there. Tapos binabila kata kaciko na bikain da may rongo da patachiko na matangani kuwa me bibu kiciko na nonda boga rauti kenda na vengara vi na madawa satu na matanda kuringani tukutuku kurini tukutuku na ngandre na ndar rongo da patay na matangani kuwa ya be kemani na songo ni turanga songo ni turanga be kemani kenda turanga lewen lutu eke na wala basenta krei menda na mai sota na lima na kaloko na kabi ni mataka lima na kaloko na kabi ni mataka na moniti ngona nonda poko rau membaleta na nonda liu takati wana songo ni na sikata mengo enda na to manaki na nonda bulmeke ke na nonda bulsere ya be kenta na turang koronga ni tukutuku songo ni marama be kemni ngana marama kerei menandu ti wana no mani sota na kabi ni boga rombongo ena vitu no kaloko kerei moni na andu ti o mai na idoniti na registration ni no mani converendi na songo ti ko ena 14 kumbulandu ni okotoba ia sati wa na foi ana tebeli moni na rawa ni oni na register ni sukanga na lutu na singa lebuni kuwa do mandan da baga susau ke mata tabi kenda na tukutu sandarong ro batatiko na mata ngani kuwa. Praise the Lord, hallelujah. Berangani to ri kenda na soli berati oni nda soli na singa lebuni kuwa ngada banga meno wase weekenda do na tina rawal ngani na bibuke weekenda na buni soli ka. Praise the Lord. Many, hallelujah. Ang daw kahit tiko, kila ngam na ni baka binabina kan daw baka tirololo matuna nagsedap. Ha? Lebo ni alo bela rambiu tanalo mandi ballo tungo ni ranrota ka na baka binabina ka nakaukawa ya kila ni daw na soli eso na tebo ro ranro ya ra talamay nang una bango. Eso sa baka dirilolo manindare ni bango nang una ni baka binabina ka. Ya nangaw na nga ni soli. Hallelujah. Ya rango diaw, go nangaw na binaka doon. Amen ya? Praise the Lord. Ngaw na binaka. Okay, nung daleson. Daw bunaw waselima. Daw bunaw waselima na tiginitin katul. Doon na tigina katokobi kenda ni boltambu. Sandua na kada sara kausakune ay rugo ni matansinga. Iyo na yaw sa maroroi menno nang anak ni toki iya era sa lakina ni bagara raiti ko na turangango Solomon ko nandaw ni buku kay tuno ko endo na ka uraida endo na kada sa kani kabina kan endo na toda endo na kada ida kati ena rugo ni matensingo ode mbuleti ko na rugo ni matensingo ode oi ko ngoya undar mbuleti ko na rugo ni matensingo. Amen ya, tu na bango ko na kay tu ko ko. Endo na kada uray da ni rada kapachi ko na tamata.
Dada tunggu na bangko ko. Nanondra yau era marroya menondra nga sangan rabia wasya. Sangan rabia sulia. Tunggu na bangko ko ya santo na kada sa saka tiko na rugo ni matansin ngo. Na yau sa marroi menondra nga na kenay taukei. Ia era nadaki na onalenga. Kaya baka daw mamarroi baka lebo sindaw sulka. Amen ya. Kela endo nangele dani tete endo kana libun tete ndata kabiti. Yo ngoro jao. Ndo nangele dani tete ya mo tete ti go ngabe iko. Amen. Kuni nanu maningele binaka ya mo baka sulu baka lebu mbena baka lebu baka mboita baka lebu. Haleluya baka tawana baka lebu. Au saka di kandida ndo no medaka bua. Dodo no medaka bua. Batena liu nga ba siya mga dam? Yan ako nga, saka ni kake de medaka chiko nga bua. Okay lai de ko tukune chiko bua, lawan na ililo lai reida ko tukune chiko ya bua. Sa doon na kada sa daka chiko na ro. Kila na wasan na waitu mate, Dead Sea. Kila na dama na buna baka tukoy kiname Dead Sea, malita na dama. O ko ya consume nga, dingo mga ayos. Nalebu ni kaya lako ni buhay sa kanibya sere kaya lako ting nga buha. Ha? Siya mga daba? Naway ito yung mati, okay lesen doon tamata luto ba kaya lo mati, ito ko yung nalomani ko. Amen eh. Hallelujah. Nambula ya doon yung solya na ka, yung release na ka. Yung sabi ya consume, yung sabi ya songgo na nga mati yung nga biko, naka na doon na mati. Tarap mo yung na mati. So ni ko baka tarong na laban na buna sama yado tikinwiya na kango iliwa wa katakata mai iliwa wa baka mumbula mai yendi ko saba kau biya mai lenga baka leilai kala na daba te ala ko na kaindo do mesere o sere ko kumuna bata chingango Ramadan goy do na kabanga do mbula na grip ni lomana ni bina kata na ilabo ngaraw na vinga una kedio solikina ya luz na grip ya yenyo sambesi ya, kila na wati loti. Konel oko salah ko may sabi ci soto mamay batigay Gomora. Sama na ba? Salah ko ko nila ko ni pula. Kila na kagayat at maganda ka ko ya. E siya kanya tutunga railesu. E dua na kaya baka muna may railesu. Kaya rai ko soto bagay Gomora. Na kena lasa na kena marau na kena kakana. Wata kay na kena yaw. Kela na opportunity bango ni santa ula ko bango medaka na soli dabe ngau na kedo mbese ni soli kela na grip tagi ko au sakani kango mo katagi mo biya kasang sala ko ti ko na ilaw ya ha ngai bangalelinga sa ti ka buray baka malu ko ya balata na daba na kau ni kaya enreti ko kala don na turang aditi may bechisu la mo kami tarong ko turang na daba mu kita kami rawata kinambula ana kan tata kami chuko na bimatakan singa tabango dadi chuko siya mga ha kami tarong ko turang na daba mu kita kami rawata kinambula to na bango bechisu murian ibu na bangango ko bechisu kongo sa saset to kongo hawana na buto kongo na usapa sikida kay to na ba yikad na bolta banangaw na kay tabuta kinoko na busa kay to na ba ko boltambo asa rai ko chisu sa lomani ko ya kila na na buna lomani ko kino chisu batana ka tukuno ko ni sakila na ibuna na bosa di kalau e saka di baka tulawata kan non boleh dua tentel na kaya baka tulawata ka tuno nan bula kona tigina ngai bango chisu okay sabo ngabi ko indoro ka tindro sinton sinu ba dua nga sabo kila sobe kita nan tapi cingo sawana nabu sabo al cinga into nganaka ha na speaking tongue na baka binabinaka na masu na kato nagtukon orto mo ibay endamba ha o tiang kay bango chisu okay sabo nga bigo indo naka katarong ko na ba kay bango chisu na iya wala nga chingo ribesol kay kita ni boltambo asa buki rumbu kokoya kalagotan so bi kada do watu ya baka binabinaka speaking tongue kato do wan nabu ningaw na nga yato may kinangaw soli o mata rumbu sartunga ha anto kabagali bikila to kay kena tungyalo na altakol menda utang na alto melutu tu kena iserau ha
Eso do via rei baka sisel tal na kene rei ilungo. Kon sala ko tuna weni mata na weli na dapat so sala. Sa taray ko tunay sira mo kalulingan na idake. Kung may basar to nga nalingan ida, gangay tarawal nga na puno ito ng baos. Yan, naling ako ito na ala ko sumbusar nga. Natapon na punela ko sumbukin na. Pagka kaya, endo na sa nino ng bulali, buhay baka tulawata ka to. Soli marani, lus na gripya. Sa mga taba. Kila nabingaw na kede, daga na soli, sanga mo soli, soliado na ka. Nabingaw na kede soli, na lus ko na gripya. Pa Italian na Enrique Burabura, na sinrabatan na Enrique Burabura, connect ba tayo na gripya. Yung nasin yung soli bakalebo, onda upo sa taga bakalebo na soli, o complain taga bakalebo na soli. Ha? Nanggaila ko siyang, ano mo ilang ala ka sa siyang Hiya, tuko di berde sirele, tuko di bikene bol tabu. Nayangon ra ito sa chiko iliu, yan nanon ra mga sama ito nga may kya. Kuni ba chiko yan nanon de lak. Tebi ten dua bira mo tebi kenda. Same don ra ubasa nga bulgaru na tingin debitu. Sa dua tigo bira nangangan relebu ni tebita. Non natangi lebo tebita, tuko na bango ko ya. Kon nangaga ni seria, set my spirit free that I may worship thee. Yan dua tigo natangi ni tebita, dua tigo nangangan ni tebita. Tuno ko ya sergi yung manda merawan yung garabi ke muni baka binak. Serga manda nelong umay nagrip ya. Meran yung garabi ke muni baka. Kila so weekend ko. Kawal nga baka bunda tumenda sin garabi na kanakalu baleta wala nga nagrip ya. Hallelujah. Ni santo lang ko bang opportunity ni soli. Tasol. Hallelujah. Kabi kita ni voltamo. Santo na kada usaray dan ita kati ko na rugo ni matin singgo. Senda kati ko wala ba senta. Ita katal ti ko baka nando na banua. Hallelujah. Tuko na bango ko ya. Nayaw sa maroroi men no nang anak ni toki. Kuni marro ba lebo sini may no mukeda na katungori. Nekatini ne dei. Dei nekatini. Ne dei nekatini. No na nakalo. Na diwa nekatini. Ne dei. No na tinga nakalo. Isinta na kay no mo sinta na kay no. We are owners of nothing. We just a steward. Many, hallelujah, tuko na tebita, set my spirit free, that I may worship thee. Yan na kahit nangan raman ni kuwa, masaragikan na nakalu, may nagrip ya, marawa, niyong garaba baka binaka nakalu. Kaya naman namasok. Hallelujah. Kimami tadagabi kimanina ni mami kalu na singalibo ni kuwa. Mami sangali binakataturang may baka tulawate kimami na yaw. Nailabo. Melaw man ko kimami baka tulawata ka ni kimami na soli bike mani. Mami na soli ana kain to dono migi mami na solia. Mami sanga ni binakata migi mami na bakata gi una watilot. Nyonya mai bosa ti ona klo. Veira turanga na luke turanga ni ngai kaya. Do na numa na watilot. Turanga binaka baka lebo na klo ni bukai kimami. Kimami kere turanga ni bukai kimami baka ko te kimami turanga. Uke na mula ni mami baka tulo amerani kimami. Dingitak. Migi mami solia na kain to dono mi soli. Ni abang duri kimami lang ameraw ni kimami channel ni beles kimami kakutakan kako ni bakatakan na kalu na way tu mati ko sa may songor na tunga na katudo ko sa abang doon mo sila kimami lang may singa hindi tay turang kimami kere ni bugi kimami na buko ni mami suli kay ni singa hindi tay buka ro tagi tunga na damali Chisu na ibang bula. Amen. Ta lakat ko na soli suri tertuti ko na matsere alang ati ko weekend din doon sir. And
Wasasuta ki Jisu mandana takabinani kuwa. Ni nraki binaka se ni nrakida. Wakati lewata mona raidi Jisu tiunga. Bale tokoya na tui ni takos. Elemu na matangali takos e nandau takos kina. Endua na takos ngo nandua na miniti. Ya e ono sanga bulunga na sekundi. Nindan dutu da kiti ngo may na miniti ngo eso sa senga ningay takos orao. Sada bukan non raiding. Endua na takos nandua na yaua. Ono sanga bulunga miniti. Eso sa senga ningay takos orao. Eso ena loma nindua na madawa vitu na singa sasenga ningay takos rawa saya dong ane kelima sene kaono ni singa so nandua na bula rusa kabul kawalu rusa kabul kadiwa tol sa kabul ando na singa eso sasenga ningay takos rawa eso menangabi kan da tuda ke tiungo enda na senga ningay takos rawa ni zaba na bulongo so ira menangar barong tiwa mai ena singa ni kuwa. Au sanga ni kango me usa makatotol mosa liu au kango ni so na matangali takoso eso na sanga ni ngai takoso rao endua na takoso na ngauna ni dagadaka mai na walu na kaloko na matangali lai kina tolu na kaloko so elabu kanon reidango na pano ni dagadaka sa sanga ni ngai na takoso. Endua na takoso ko anda kabana lamangani bitu na bula. Takoso na tol sa bulu na undalu, takoso na 5 na undalu. Ya do kina 2.5 milioni. Ya endua na takoso. Yo kona takoso vedere endua. Ko bolati na iperiu na wase tiniga tolu na tikine tiniga ba. E sanga na nanda korre ke. Menda tiko bakan dua kina. Eta warra ketika dua mendana takos kina. Yana tarle buni kuwa. Orawan ni takos kina sesang. When ngauna ni nanda sudu. Ever since from day one, right to the end of the day when our visa here expired. Warra kina na ubu ni ndabui. Melesumay na turanga. Eta na takos raw kina sanagan dua. Sesang. Yang tapi talano takatiungo ko na tui takos. O takos na milito, takos na au, takos na singa, na madawa na bula, sena daba keve, enda na didi kina sena tombale kina. O Jisu na tui ni takos. Ni takos. Hey! Se tini ba tikine rosso nga bulu rua kina tikine rosso nga bulu tumu o Jisu e boga roti roto na tise beli marto liu taki koyane ki tai kandua
O koya me se bangalala takira mando irna lewe mungara muriko itiwan. Ni sa kayo koya mera salesu. O koya ngai dhambe na ulu ni bonua. Melako melei masukina. Ena buku di bengarabi edagada. E bengarabi tigo kina e bakila nindo na kaukau elako. Melako melei masu me sema kina buona buni no na kaukaua. Balata na ngau nele sema kina ya. E banuroi mai na kaukaua. Orto na tisai pele ara to sabondo. Sa suai ngele na wanga. E kani bolo tambu. Ia ni sama takadada. Naikaba ni wasa ni bongi. The fourth watch of the night. Which is between 3 a.m. to 6 a.m. First watch of the night from 6 p.m. to 9 p.m. Second watch 9 p.m. to 12 midnight. Third watch 12 midnight to 3. Kwango naikaba ni wasa ni bongi ni sembu totu na bura-bura. Arato saray na tisay peli. Nindua itong balitigo may nandela nuway. Tu sabe kaya kasando na yalongo si yalo pela mbeka. Erongo da tu tisu, vai ka tisu sanga. Sanga ni yalo oyau. Rongo da pita ngai ka pita turanga keba kasao kemu nindina. Ni kaya mai yau me ulayan. Gai boso tisu ngai ka pita lako ngamai. Sa siro pita mai nawanga mesambu tu landela ni wai. Embutu ya ni bango sanga ni lao sara me lu na bana. Satu da ke koya ngai tombalean. E tombalean ni longa ni matane rai di tisu tigo mangandua. E la ngau rai di tisu tigo kina sa tege butalanga. Me rai no koya na ua lelewu ni salom bigamai. Saronga talanga koya na ronga ni dani. E kani bolo tamu sangai lakotani mai na matana ve tisu. Wakati ona ulu tanga ni kuwa ni nraki binaka se ni nraki da digitaka murai di tisu tigonga. Bala topita ni marabutu na wai arai di tisu tigonga kaya. Nangau ni saranga mai kina na dangi sarai na ua salakotani mai na matana mai ve tisu. Nangau ni ngai lakotani kina na matana. When he lifted his eyes from Jesus, he began to sink. Turanga ni mukayau sangai sulia ni nalingano tisu me sangai tumberi kwa mai. Sangai vabutu tisu na bosango. Pita. Salvei na no mubagambauta. Salailai na no mubagambauta. Erto sangatigo nikila. O koya lewana takoso. E bossa tigoya. O sangani kila na uagava. Sabodoka tigo de singi dai. O sangani kila na vangi dava. Vangi la dava viva na not. Saliwabi ke tigo de singi dai o savia sorotigo. Na kanga ubia kaya. Na ibola tamwe kaya nduanga na tui ni takoso na turanga o Jesu Kristo. Bugi be kanduri tigo samu kawa na singa ni kuwa na singa ni takoso. Ni takoso. Hey, me bagaya no ka. Jesus.
be kondru tiwa samu kawa ni kuwa na singa ni nonda takos. Wasa sawa na klo sudah tiga naira ni nanda misombo. Ana mari kana waseba terus 50 kalima kina bas 52. Liu se kayo tisu do liu takiau yani. Yana na bosa da buto tisu kita ikan dua. Koya bangala takira na lewe bunga. Zambe na ulu ni banu alai masu. Au tia sangai surumai sangai tombali tiu konan delani wai. Kona mari kana waseba terus 50 kalima kina bas 52. Tiene terus 50 kalima e kabango tisu to mai lagamanda kita ikan dua. Se to mai takosomanda kita ikan dua. Kena ba peritania, let us cross over to the other side of the lake. Na okone ya batangani be bayang ataki. E tukuni tigo na magi wase tine kaba cross over lugar wana tolu so lugar tolu. Ko talenga go na ya talenga bayang ataki ke. Na ya ga baya. Na vani batake na uwa. Tama-tama kang bauta menda tombok kawala nga sona ngau na menda singga marawa. Na yaya anda wayang atakan na klau me baka tomo laiki na nambula ni nonda bakang bauta na klau. Na ngau na sala o may kina na tangi e kati wani bolo tambor tula tisipeli na rere na tangaya e waidala na nonda to bakang bauta. Rere tangaya waidala na nonda to bakang bauta. Yana turang o tisu ni kauko mai na dangi sa lebu mai na ua sa duru na lamani wanga sa tegibu me lubu na wanga na bimba sai ni kai ya do birato na tisipeli tangaya rere waidala na bakang bauta kena bimba sai o tisu loko mohe lebondere shikatalaba e bimba sai Buki manda be kondu entam tiga sambo sama teman orang ngabua, tipu nabua, enjoy. Hey, what's so wanna close? Ni laku mai na vangi, laku mai na ua, na kene naki me baka tomo leikina na nonda to bangang bauta. Na vangi go vangi. Ni be baka sama taki me lutu na kanto donu me lutu me bo na kanto donu me bo me rawa ni kauti kenda kena ikarua ni maile en dona vangi san baka liwa bati ona kalo na ngombo ang koy lako korni muli en la college maga saut o lako yani bango o sabakila en dona vangi I could feel the wind in the realm of the spirit. O sa tukuno tiwa beira na ngoni buli, ni kay durmay na laman ng baingo. Au wakila ni dua nan rakit tiwa kina. Au wakila talaga ni dua na zangi. Gay bosangan nela tabugon na zangi ni beba ka sarsarataki. Nangono se tombali tiwa kina na hardcore. Sa bosabi yon na klu. Atu na isa. Kilala pa nuang duri tiwa kina ngo. Gosa pa nuang tambu. Me makasar nga na bosa ni kalobi Mosese. O sambu tungo ng gela tambu. You are standing on holy ground. O tukuna sa rabir ng kasinibuli kina ngani. Wili talaga kina na ancillary staff o dabuti au talaga tinga kineka. Menda kilati go ngone buling ka sinibuli ke kenda todo ko nang benga rabi wili kina no ni taltala ni korribuli. Gona gele abadambori wana klo. Kau laku tiwa mai keo wangi toro tiwa nei bala Kau sanga ni takwiba ta kena vangi ni beba ka sama-sama tagingo en dua na kakaukawa en na kababe ikona klo. Lebondere shikatalaba. CMF members, when we step into these premises,
We are standing and stepping on the holy ground. It's holy. It does not belong to man, it belongs to God. Klani puno tingo tal-talang kasi ng mga sauti sa puno sa puno sa tingo magarara. Balata na dawa seven on the correct key. Mendatiko bakan dua kina. Na vain ni beba kan sama tadi. Taruin ko man dendam tiko sambo wakil tiko no na vain. So tumba le sartunga. Waka se suma da buona kru. Vain ni alotam. Sa pagali wako tiko na kru. Enangona sarangamu. Nuita kali na bebu ketiko be kanda na klo, lulu tale manda be kanda betiko samu ka tale wa. Sa liwo tingo ngo endua na dai. Au katiko na takoso le bundu andua katiko na iperiwa se tinga tolu tinga ba. Sa senga na nonda koreke. Menda tiko pakan dua kina. Enda sa tiko tale ngango endua na geletam. Kila ni lakotiano Moses sa durian ni nalo mani banua sapo sama ina kelu Moses o sa tunggu nang gele tamu luba tatani na no mai baba lebu nangau na kita na lewi ni lotu bakanga nan raiba sanda do over speed kila kana over speed nakanda uta kabikanda rabanai kando irnau bisa do tuingon sa kila bina ko nan raiba nio sabanai nio sakele do itu ni bango sulema ina no mukan haidi senalaisen sa soliania o sa musrama ina no muti gini piapa yana no tuilo lo manau bisa weekend tu kila bina ko irtuna turangan ikata pumbal tertundun raiba bagalia Uki manda buen donan raiva kasarua sarauta na overspeed. Ane karuni timo di nawa serua na tikine tini gadiwa. O sabos tingo na takoso kina takoso de renduandua. Dabu tatali tingo talanga sina tingini bola tamu karuni timo di nawa serua na tikine tini gadiwa. Timothy na yabunde ni klu satunga o kwasa tabuta na yave chisu me lakota ni mai na mbula ni bala e tigo na nonda yabu ni lotu tigo na yabu ni mbula makapanua tigo na yabu ni pakabulawa ni matani tu Timothy na sota le na matangalia mo era ngai bamba siga mai donga na kau bia pakana numiko kina Timothy na yabunde ni klu o kwasa na bisa utunga mangandua Yo sa tabutangan na chisu o sa duruma ina ngele tambu mo sambutunga ngo Timothy e tambeke na ibala sarauta me lei posa tiko chisu ena madi una wasebi tu tingina rusa ulunga dua kina rusa ulunga tolu ena senga ni duru kina matani tu baka loma langi sina matani tu ni kalo era kati go beya turanga o iranga ra kabati ona loma itamang eso nang kaila ko yan ika esa nang kaila complain yan turang chisu oya o atunai sa oya ni tal oya unda bunau oya unda ulako mangando dun atunai sa ngori na karakilay ko kina na isumusugulut ngori na karto kilay ko kina kornibulyo tal kina yan na karto sa kaniray daw ray dito ko yan atunai sa lakot tani makatiki-tiki lakot tani saramay beyaw o sa senga ni kilay ko baleto iko sa daw kita kanay wala bada makisali sumay chisu nangaw na sarangango enta na takos sa tudok sa siya taruin ko man na bidigo sa mo narawan ni takos sa kisali sumay chisu nangaw na sarangango
Gona itugu-tugu ni beba kana numi ni takos. Okay tiga. Nin raki binaka senin rakira. O chisu duanga o ko na kalau ni takos. Selebi kanda ko na kena ibara ni bula. Na kena wai, kena kakana, kena isulu, kena tamata menda simati ira kina, menda bebe kani bata keira. Merani maru itu kina nambula ni nonda takos. Kako ni ndau tombale ndua, tombale tigo bata ke chisu. Ena venga una todo. Ena periu wasetini tikene rosaul kono rosaul gabito. Keba kanda sai bala da. Kasaya londa kina. Ninda sakila oti na ibagabu bulindina. Dona kene buna ko sa kabatingo ngase male, ngase manasa. Et sakila tiko na kai senga ni donu ti anda kai kabatingo. Kani bola tamu keba ka enda sai bala da. Nio sakila tu ni bala da. Oti onga indingi takamoda kabatingo. Dai kani bola tamu sa senga tali nindu na isoro tani ni bala da. Sa oti na baka mate manu enang ngau na ni bola tamu makau. Sa solia mayo na kalau na ikarua kena yoti na turang o Yesu Kristo. Ninda senga ningai rokobi ko itigo. Menda bula mga donu na bula na sama. Na kaya kana kalau senga tali nindu na isoro na taunda ku nilubengo Yesu. O kwanga sa yoti. Kay kani bola tamu da sawara kanga na dunruanga wanga ni kalau. Ya ni karua ni mati. Kenira na mera. Na buka wanga kata-kata ko wanga tingo na singa kena mo. Yang nabuna ulu tanga tiu kina tal ngase na mga sauti na mateni Thessalonica na waseli man tikine diwa. Na kalau sa senga lisikan na menda rusa. Menda dhaba kedanga. Ngambula ta mundu nabuku Yesu o koya na tui ni takos. Waka so tale manda wana turanga singa bina kaniku. Menabuke kenda tiu na kalau ena marika na wase 5 kinendua kinatikina tini katul daba kaso ta gira tu na mataser o satu kuna tiga bero tu ndo satu da ketu manangike sabola katal niyo tina bunau. Haleluya. Marika 5 kinendua kinatikina tini katul. Reda ninda kila baka bina kanai na yaya banga takamai na klo me baka tobo leiki na nanonda baka mbauta kila ni bola tiko cheme sana wasendua tikine rua kina tikine ba me kanire kisara be kemuni nindo sa lutu kina kani be baka tobo leye bunga me kanire kinindo sa staba na ua me kanire kinindo sa staba na dangi me kanire kinindo sa staba na be karau. Boleh tanah bakat tobole ini nonda bakan bauta bakat tumbura na bulan ini nonda ndau ngosota. Kay kabango metini talenga bakat binaka na dadaka ni ndau ngosota. Na inak ni ana mari kana waseba tul sangabul kalima kina pas sangabul kandua. Tulakone wai ua kena tang. Bakat tobole Yesu na tombulan ni bakan bauta. Melutu na kanda tonu melutu, mebo na kanda tonu mebo. Me okati wambale ta merau ni kauti kandani ni kerua katolu kabani maile, me agaba na ngauna enda sana tako sukin. Na dhaba bagabuna, na kena baga tobolei, na nanda mbula ni bagambauta. Balata na waselima tikine dua kina tikine tini katolu. Itai kandua ertu sawawa tiwa maikina na tebo. E wawati wa maikine dona turanga na edha no babakos. Kila bagabina kana kena imbale babakos na boso la Peritania Legion ya enama bakasa mani matai balu bagarama erto levena tigo tolu na undolu kina ono na undolu na tamata sena sotia. Nitaringa no koya tarin ko Yesu o dine edamu. Etu na maya ko na edha go babakos. Na kabia kati o mai orto na tigungo esibia tigo na tolu na undolu. Ya besar kina ona nundul na mali wani bono ya tigo kina orto na tingo ya na tebor korto tingo tarun komanda wanda metiga sam e vida e tingo
Pakasusuman da buwan aku. Na kau ngai rei vetingo. Na liwa ni dhangi, na tumbu mai ni ua. Ni kai dhurumiani na taikandua, sa tigo mai kina na tevo. E senga tali nindua na kai rauti kenda babinaka. Sa rauti kenda nga na tui ni takoso. Ya na tura o Jesu Kristo. Ana buna ukai tigo kina, ninraki binaka, se ninraki la. Dingita, me kaku ni lako tani mai na matam. Ua na tui ni takoso, na tura o Jesu Kristo. Tara na linga na konta bitigo sa mukai ua nraki ngo o Jesu. Tu da ke bate ke yao ni singa bina ani kua. Sokalu manda ua. Sangani kila na tangi dava sena ua dava. Se vida na kai makalati-lati na numumbula. E na singa ni nai. Na kanga o kila ni takoso tigo koa na tui. Ni ndau vei takoso taki. Na kalu koa taki koa. Keo kila ni wasa vei ko na kalu. Dalawa tungo na idama ni soro. Dan lako mai mendana mai vei masula kena singa ni nai. Au sanga ni makatara tututaka. Sa bosa rawa tigo vei na kalu. I could feel this conflict in the realm of the spirit. And a singa ni nai. Ia koa na tui ni takoso sa waraki kanda na singa ni nai. Balata na raki ni takoso. E rauti Jesu na. Nandrakingo sa rauti Jesu ni adamai nadangilena setumumai Rauti Jesu wa binaka. Rakini mula dalawa do Roma. Na kau ti kenda nga mai bei koya. Me mai takoso tagi kenda. Mendusia bei kenda nga ni sala. Wa marabutan na wasa-wasa. Eru na kenda dani. Reina sarati wana io ni takoso kona takoso de renduando. Hey, rauti Jesu nga babinaka. Jesus. Kau bakilanan rendra ni mula. Sang rabu singa mai na lalako. Mai kama na ngwa. Ya Jesu ndo nga. Hey, na watu dai. Oti ni kena langa. Waraki ko Jesu na singa ni nai. Jesu
Tabang susu tagir na kandar sa tu tagir tinggo ni tamu-tamu ni soro. Surat ke mundo nang kasih keron indo tu tagir mandang amai nanda kunrutu na singali buni kuah. Osare da tunggu na kani linga ni kru. Ore da tunggu na linga ichisu. Haleluya. Sa tauro tiyo na lingam ni. Ena matakan ni bay. Onggay lako tiyo may usawa kila tiyo ni dua taninan raki. Atau saat ikong goroto na pakandinan din natakati ko. Kaya nakadinay karuan ni kalingo. Rabi na kata. Nabi baka sinaiti. Ni alo tambu ni kalu. Nabi baka tawa ni tale. Go nabi baka tawa ni bu. Nda saba baka sinaiti oti. Menta baka tawa ni bu tale. Menta may pakandinan din natanga. Baleta na rakingo. Kaya baka kanda na senga di baka tawa ni bu tale. Dona lai vanga enduan na uwa. Na yavala na wanga. Rodi kambasu na wanga. Raw ni lumu na wanga. Kebaka enta senga ni baka tara. Nabi baka bowi ke nabi baka tawa ni butale ni ala tambu ni kau. Au bakila. Ni langan itali ni serengo. Kau tiyo seremai ni tambu-tambu ni soro. Gona ikarua ni kali. Sa ikarua talangan ni itu ni kali. Ibaran ni nangay kalibiro ti kuira. Rabi na kata merasulim ulang. Ena matakan siya nilay. Au bakila Gesù ne usavesa Nakabakali mo ito na. Dito da che Ikem doon ang duriti ko liyong kuhan. Indala matiwana alam ni Wana Kro. Jesus. Lebo ndere shika kalaba. Dengan reba nabi lumuti wow. Kaya nabi baka tawa ni wow ni kawawa na singati. Nakabakali mo na. Jesus. Bonita rayau Gesù ne usavesa wakila Au bakila Ikem ninang kasih. Ikem nang itala-tala. Kaya rin salah kumain. Tapi masuk lagi mandanga. Wira rasa. Tinggal ni tamu-tamu ni soro. Nindala matiwan na ilo ni. Osaray na tiwan na linga ni Klo. Di sakto sa tiwa kaya amala tiwan. Ena no munindula. Jesus. Bonita rayau Gesù ne usavesa wakila Gesù ne usavesa Dito da che Gesù no di lumo
Turang ayana nganganda titombu. Rasa di ba may nalube mo ni na kloni na patambani sor na singin nilay. Kenapa kilay? Ay amala ni alomuni. Nathangi ni alomuni. Kena biba katawani ni alomuni. Ena ni mamimbula. Ena matakan ni singin nilay. Nabaliw na kloni na lis ni kuwar na lis tiwa na kukuwa ng kanga. Thangi mo ni biba kasabasawataki. Baka tumuliti yung kinananon rabang bauti kay mani. Kay mami gailis, ni kay mami sakla. Yan kay biar rabang may natero. Sati ko kay mami nakuko. May kay mami walalis kina. Baka malumulumot tagi kina. Natakatakan yung butong-buto. Mago sa masulakir talangan na singin ni kuwa. O sa kindomokaw sa monrokaw. Pangaluyan na ba yung domodala tawdo ko na biar rongo beira. May biya ulang baleta na nonon na boleh na clue na ibota-bota ni bang bauta koyo ni ateba kanon rembula mena singa indua karena bagayo kinabe kemani boleh tanai te aturang sai kona bang bauta ni kana rabuti na daga ni buto-buto na bang bauta ni nganga mai na daga ni buto-buto pinaka boleh usar na clue na singa na ni kuwa meralistigo na kuwa meralistigo na nganga mo ni pakarorota kina na ni mami clue dapat kasusuta ka tingnan na clue na singa na linay. Mi radio todo man mayo que menina tudo que tengo. O sala mo tiko yon doni tutu, o radio tiko yon linga. Ni tarasa rangan linga mo. Na kru. Kay tuberiken. En na singin dinay. Na nasalangani nonda the currency that we exchange things with heaven is our faith in God. Sanga ni labo. Sanga ni kani panana. Nanonta pa kang bauta, mulis ni kuwa pa kang bauta. Nadata ka ni bisaw sa takaran na kru, nanumuni ang bula. Manabuki kemani na kru na sinibin na kanilay. O kari kemani kaya raw ni suka ni nanumuni na nami. Tapos susutagir na kandara lakot yung manambuni na takan kuwa. Oti-oti ni kali, imperatigo ni suka na sumbu ni Bekana. Kaya o tiko ni kuwa o kila sempera pakan dua ni dua nangauna o sembo baka iyo kina buwa na klu mutigo michisu menomuturanga kanomu yung mga buwa au kati kong kwa na yoti ni takoso na yoti ni takoso esenga ninga indona kawir na tegi butaka sir na may tegi buelama o iranga na pakatapara. Kaya kau ngai solimbula ni kuwa, esor sa lesu ti bura sa solimbula oti, mongkai pakatama, mai nanu muteki buni kuwa, ya kau na tako so kau bunuh tagi ti kau na singe ditai, kau iko indua, en singe ni kuwa, sembara ni pakan dua ni dua nangau namo apa iyo kina be cisu, nilangan na itale ni serengo, biuto na panua, ondambi tigo kina, laku sembusara mai rangko, ubina kata mena masulaki, iko seme daruna masuat. Ena singa binang ni kuwa ni berni suka tigo bikin na sumunyo. Kira-kira ni datu na kepata tudo. Haleluya. Lang tali tigo bikin na doon ni tali ni sere. Kako niya mandua. Bikin ni nandam betiko ni tarugi ko ako na duri tigo samu kaya sembara ni solimbula bangan dua. Sembara ni baka yo be chisu. Mandua ambek kasere lang sumbumay. Ruwe kau sumbumay. Sayo tio tinggal ni kalingo. Lang bikin na doon na sere soklo ni berni tini tigo bikin na. Nasungkot. Au kaya iyo turanga mewesa au kaya iyo Narema Oh, kaya iyo
tine ro veidun rubiti. Orreti tiko pakai yala. Orreti tali tingo indo na ibola, pena bono ni takatakan ni kambasu. Don na ka ren ea do na bono ni takatakan. Ono singa ni bina kata meula ko sibita. Nakai biuta na yalo tamu. Ena sini po na singa ni talay ren. Asa na biya tulu na iwasya. Kyo suli bula pakantua. Kay tikon doon ang renre. Kaya nalo manimbula ni Bey Maliway. Pakabiwatin. Sepa kabuban. Senduan ang renre. Senduan na Bey Maliway. Tikon na kuno ni takataka. Kyo binakata na sa takos takikan. Aturang o chisu. Kaya nabanua. Ni Bey pakakotaki. Nabanua ni Bey pakamayautaki. Sa tungo na kianan lagi. Nalangam na ka nga pakatulu ni tali ni Serengo. Sana mas, sana may dapat ikawikan na nasuko. Au kaya iyo. Chisu. Kwan yung mandua? Iyo. Gona nung musinga. Go talaga na nung musinga. Gona nung dasinga. Kaya iyo. Kwanyo rere, kwanyo mandua. Bakilani tabu tunay lakawako. Kene yo tioti. Chisu. Dedere may nanonggalan na kaya na. Langat talimanda. Kau tak kedengar
Baka binabina ka talemanta na loloma de ni klo na singe bina nai. Sarui bagai tamera, sarui bapaku, sarui titombu, rambai lebu. Na loloma ni klo. Haleluya. Usarai la saratunga ko nanana iserau, ayu kuku ni klo. Kena baru mututu loloma ni bali lebu. Na mara loloma lain. Apakah sesuatu ki kota le mana? Turanga binabale buna be siko dedere. Oni siko biki mami maikena. Ena mataka dai. Binabale buna klu ke mami sangan rebana isera wo kwanda utiko bakandua. The habitation presence. Presence that comes to stay. Tigo na lama ni balengoni ke mami bimbi ke mami lakon ndona bonua. Seroya ena tigo mamai. Tamata tau doka na durma ena wakila. Ena benga una kena. Na bale bone sero talenga na ubidi ke mami tu na benga una kena be bonoi. Mami lako kena. Bononi ni mami daka be na lubi ke mami na ngoni buli. Na bale bona kloir na kelas walu. Mami sapa ka bina katakan na klu. Na takoso erna takoso kena. Nioti na be taroni. Pin na ka bale bona klu ke mami sa dingoma tu na baka bina ka na baka mbauta. Na baka wati tu doko turang. Sena tu ni bina ka na be maliwai bina ka bale bona klu. Samai baka mau doko na taki. Ena mataka ni singa dinai. Na bale bona klo na be maliwai na banoni daka. Na bale bona roni pepa ya turang. Na kena satong kai butali. Erna lako na banoni non daka. Sen raida na be sau. Erna bakan dina taka kina na klo ni o kemuni na klo ni singa ni tamata mani do bosalas. Na kau ni kaya o kemuni ni na bakaya da. Singa ni ngule taman bulan ni mami beli takir tingo mai Papua New Guinea. Berto to ni lawa rangol tigo patekir. Na bale bona klo. Nina obidi ke mami bata tigo na nomo ni loloma. Na loloma ni ne mami klu. Na loloma i Jisu Kristo na lobe muni. Kena paka vemu antau ni beitu beri ni alomo ni nelo tamu. Na sabaka tawana paka sinaita ni mami mbula. Ena singa ni kuwa na singa ni mataka. Kena bei ngono tawa kilai ni ne mami mbula. Ni kilando donga na klu ni sebo. Mami kreaturanga me kakua. Iyo me kakua saranga ni muntu. Amen, amen, amen. Lulu manda be no endua endur tiga samu baka bina taki koya serga manda dona bosse ni be bakalonga taki ena matanga ni kosa sugo tigo be kandana songoni bakalonga taki kandana turang. El amarabundi nanga
The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit rest in all of us today and forevermore.